Ata tudoù hag a-nevez, setu ni asambles war Bali Breizh, pi 'meus e ya mat an traoù gant pep hini ac'hanoc'h, mat ar jeu Telo? Eus ar c'hentañ, Goulvena, kenderc'hel a rimp hiziv da Jijoleiñ korn-bro Sant-Nazer ha Gwenrann, ur vro n'anavezan ket kalz, met hag a zo brav ken-ken. Ba ya, evel amañ da skouer, kregiñ a reomp an abadenn war an uhel e Sant-Maloù-Gwerzhac'h aze er Briver. Tuchantik e adkavin Thierry Jamet evit lakaat ar gaoz war e diembann an amzer. Mont a rin-me betek kreiz-kêr Sant-Nazer en ur pub iwerzhonat d'ober anaoudegezh gant Bertrand Luçon, ur paotr hag a zo sot gant an anvioù-lec'h, met ivez gant sonerezh Bro-Iwerzhon, ha kinnig a raio deomp daou don gant e strollad rock iwerzhonat Glantan. Matre, evit poent em eus emgav er geunioù gant Florian Leduc hag a zo skolaer nepell deus amañ e Saveneg. Allez, deuit 'ta ganeomp da bourmen war Bali Breizh. Salut dit Florian, penaos 'mañ kont? Ya, mont a ra, salut dit Goulvena. Mont a ra mat? Ya, mont a ra mat. E c'hellez kinnig al lec'h-mañ deomp, a zo brav-kenañ. Ya, bah, setu ar Briver. Ar Briver a zo e, e Liger-Atlantel, e Bro-Naoned, hag a zo ul lec'h, penaos, bah, get kalz a zour, pep lec'h, e-pad ar goañv kentoc'h, hag a zo douret get ar Brive, ar Brive, a zo ur stêr a gemer e, enfin a grog e penaos e bro kentoc'h Pont-Kastell, e Sant-Anne-sur-Brivet, Garoet, al lec'hioù-mañ, hag a zo bah, ya, ul lec'h brudet, brudet a-walc'h er vro peogwir eo etre an aod hag penaos an lanneier hag, hag ar maez 'benn ar fin. Hag a zo brudet ivez peogwir an tiez, ar chomier, n'ouzon ket e brezhoneg. Tiez soul, ya. Amañ emaomp war un dachenn douristel da vat? Ya, ya, ya. Tourist, touristel a-walc'h. Kalzik tud a zeu da, da weladenniñ ar vro. Kalzik n'ouzon ket, n'em eus ket sifroù em penn, mais ya, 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 peogwir ya, eo brav. E-pad, e-pad an hañv eus tu, bah, eus tu beajiñ gant, gant ar vigi amañ a zo ar chalan. Ah, ya. Neuze ez eus tu da, da veajiñ barzh, barzh ar Briver, enfin war ar Briver, hag penaos hag ez eus ba, ya, kalz lec'hioù tro-dro, kalz porzhioù. Ya. Benn ar fin a zo brav, brav da vat, ya. Hirio, Florian, out, out rener ha skolaer skol Diwan Saveneg, nepell deus amañ. Ya. A-viskoazh 'teus bet c'hoant bezañ skolaer? Ya, bah kroget, kroget 'meus penaos da soñjal bezañ skolaer pa oan studier e skol-veur Naoned, o studi istor ha douaroniezh hag penaos hag skiant, skiant pedagogel benn ar fin. Hag ya, kroget em boa da, da, ya, da soñjal bezañ... Perak ket? Ya, Setu. Hag aze out erruet skolaer e Saveneg neuze. Ya. Dre zigouezh pe neuze 'toa c'hoant chom er vro? Alors euh, non, on rentre moi chom er vro. Chom er vro. Neuze kinnig em boa da Ziwan. Ya. Bah, bah, mont e Saveneg peogwir e goa, enfin, ganet on bet e Faouel, Fed Bretagne, a zo e-kichen Kernitron-al-Lann. Amañ eo bro va zad kentoc'h. Mais neuze ganet on bet bah, etre ya, er vro-mañ dre vras neuze roant em boa labour e brezhoneg er vro-mañ ivez. Ah, setu deut a-benn. Ya, ya. Ha liammet mat eo istor da familh gant Sant-Nazer kentoc'h. Ya, ya, ya. Peogwir, bah, penaos, va zud-kozh dija, tud va zad zo... Enfin, o deus labouret e Sant-Nazer, va mamm-gozh o deus, o deus bet penaos ur... Ur vaouez, ur vaouez ti, n'ouzon ket, ur... Ur vatezh? Ur vatezh, ya, e Sant-Nazer, hag a gomz douzh an dra-se en un doare... ya, enfin, eo... Eo ispisial eviti peogwir pa hi zo erruet e Sant-Nazer, bez e oa an tredan, bez e oa an dour, bez e oa mekanikour hag all hag all, hag amañ er Briver ne oa nitra. Enfin, ne oa, neuze pa hi zo erruet du-hont, ba, bez e oa tiez gant penaos gant pep tra staliet. Neuze e oa un dra hag bez e oa c'hoazh toulloù goude ar brezel, benn ar fin, peogwir distrujet oa bet Sant-Nazer kalz. Ha da familh o deus labouret war ar chanterioù sevel? Ya, alors va zad-kozh neus, diouzh reizh ar pezh 'meus klevet, neus labouret war ar Frañs, ar vag Frañs evel ur minuteur. Mat. Neuze, hag va da'm soñj tad va mamm-gozh neus labouret ivez evel ur vinter e Sant-Nazer, hag va zad neus labouret e Airbus. Ivez. Ya. Ba gwir eo ur gêr industriezh neuze Sant-Nazer gant Airbus, ar porzh bras ha chanterioù an Atlantel. Ar chanterioù sevel bigi a oa bet digoret e 1862. Kontet e vo deomp o istor gant Ronan Hirrien. Er bloaz zo, da fin miz Genver 2022, e oa bet roet Wonders of the Seas, Marzh ar morioù, d'e armatour. Brasañ lestr ar bed da gas tud eo. Pell zo e vez savet batimañchoù bras e chantieroù an Atlantel. E 1932 e oa an Normandie, lestr nevez a gompagnunezh veur transatlantel, brasañ batimant ar bed. 313 metr hirder ha 6 metr ha 30 ledander. Er mor a dud a yoa deuet da welet an abadenn Mora e chantieroù Penroad. E 1960 e oa moret er Ramzal, ar Frañs, e chantieroù an Atlantel, ganet diwar unaniezh chantieroù al Liger ha chantieroù Penroad. Un oadvezh aour evit Sant-Nazer hag a zo e penn ar sevel bigi er bed. Met treiñ a ra an avel. 4 bloaz goude eo kresket kevezerezh ar Japon hag e rank teuzerezh Sant-Nazer dic'hoprañ 250 implijad. Da heul ez eus harz-labour e-pad meur a sizhun. Azalek 1967 e oa bet serret kanol Suez e-pad 6 vloaz. Setu ma oa bet ezhomm petrolerien bras. Pevar petrolier brasañ ar bed zo gwerzhet gant Sant-Nazer da gompagnunezh Shell. Un taol-avel fresk ha na bado ket. E 1988 ez eus lammet 105 implij ha 30 er chantieroù. 2003 zo merket gant distro ar sevel batimañchoù divent e Sant-Nazer. E miz Kerzu eo lakaet ar Queen Mary 2 en dour dirak 100 000 a dud. Ar ramzed a zeu an eil war-lerc'h egile e Sant-Nazer evel ma teu an anvioù nevez d'ar chantieroù. Aker Yards e 2006, pa 'z int gwerzhet d'ur gompagnunezh eus Norvej, STX e 2008, pa 'z eont etre daouarn ur gompagnunezh eus Kore, 10 vloaz goude ez int dindan ar Stad c'hall hag e adkavont o anv istorel Chantieroù an Atlantel. Hirio e labour ar chantieroù da cheñch an nerzh implijet da gas ar bigi war-raok abalamour da vihanaat an droug ouzh an hin. GNL a vez implijet. Hag gant an avel e vo graet ivez a-drugarez da bezhioù gouelioù reut. Chom a ra Chantieroù an Atlantel unan deus ar re vrasañ, koshañ hag ijinusañ er bed. Daoust hag-eñ Florian eo ur vicher 'tije gellet ober bezañ war chanterioù an Atlantel aze? N'on ket sur evit gwir. Nann. Ya, labouret 'meus ur miz e Airbus evit gounit un nebeut arc'hant, mais ya, n'eo ket va danvez. Non, gwelloc'h out en ur sal klas. Ya. Sot out, Florian, gant istor ar vro. Ya. Zinier? Ya. Perak? Ba, n'ouzon ket peogwir marteze ba, benn ar fin va familh a zo staliet er vro abaoe pell. Etre bro Redon hag bro ar Briver. Neuze, da'm soñj va zud-kozh o deus Maget an dra-se. Ya, o deus maget an dra-se hag o deus roet din ar youl gouzout muioc'h. Ha cheñchet eo an traoù abaoe ma teus desket brezhoneg? Ya, peogwir neus benn ar fin neus kloket va sell ouzh an istor, ouzh istor ar vro, peogwir ba, brezhoneg oa bet komzet pell zo, met oa bet komzet er vro-mañ hag neus awenet pe neus maget anvioù al lec'hioù, anvioù ya, ha spered an tud. Adskoulmet teus gant traoù marteze? Ya. Ba, setu ar pezh e santan. Abaoe e gomzan brezhoneg benn ar fin. Hag anavezout a rez mat ivez mojennoù ar vro, daoust hag-eñ e c'hellez kontañ din unan pezhioù? Ya, alors ez eus unan a zo penaos deus an den kentañ a zo bet er Briver, pe an tadoù eus ar Briver, a teuio eus tri konik, unan eus bro Kembre, unan eus bro Varok, a zo bro Gwened, hag ur viking o defe dont amañ evit rannañ un teñzor hag o defe chom er vro-mañ evit vevañ. Matre hag an teñzor a zo kuzhet en tu bennak? Ya, marteze, ya, Ah, dindan an dourn, mar Matre. Neuial un tamm. Hag un eil? Ya, eo mojenn Priñsez Malva a oa o chom amañ peogwir a-raok bezañ ur geunioù, bezañ geunioù e oa ur c'hoad bras amañ. Hag Malva oa, enfin, e doa o chom penaos en ur c'hastell bras divent hag a oa o c'hortoz e gwreg. E gwaz, marteze. E gwaz, kentoc'h, ya, e gwaz a oa o chaseal. Hag o deus klasket anezhañ peogwir a oa ankeniet de chom hep gwelout anezhañ adarre. Ha neuze hi zo aet en ur c'hoad o bourmen hag he deus gwelet tri euzhvil o deus klasket kemer anezhi. Neuze he deus huchet hag hi huchal, hi huch, hi gram neus penaos neus lakaet ar gwez da kouezhañ. Distrujet ar c'hoad. Ha neus distrujet ar c'hoad hag setu ul lenn a zo bet A zo ganet. A zo ganet, ya. Matre. Setu. Kontañ a rez an istorioù-se d'ar vugale? Alors pas c'hoazh peogwir ar bloaz-mañ 'm eus nemet bugale bihan. Re vihan. Re vihan, ya. Bon. Mais ya, A-benn nebeut, emichañs marteze. a-benn nebeut, ya. Matre, ba trugarez vras dit, Florian, da vezañ deuet da gontañ kaoz ganeomp, ken ur wech all. Trugarez dit, ken ur wech all. Ken ur wech all, ha bremañ emaomp o vont da adkavout Telo gant e gouviad. Ha setu me e kreiz-kêr Sant-Nazer, en un davarn, en ur pub, ma lerfen mat, anvet Black Sheep. Trugarez da mestr an ti David evit an degemer, hag adkavet em eus Bertrand Luçon, hag a zo ur soner banjo. Penaos 'mañ kont? Matre da ganit. Ba, matre, n'omp ket fall amañ. Evit kaozeal deus sonerezh Bro-Iwerzhon. Fall, matre, on. Peogwir te zo sod gant sonerezh Bro-Iwerzhon. Gwir eo, gwir eo. Perak Tamm 'ta? sod. Perak? Peogwir pa oan bihan e oan kustum da selaou ouzh un abadenn sonerezh Breizh war Radio Naoned d'ar poent-se. Hag e-barzh an abadenn-se e oa a-wechoù tonioù iwerzhonek, sonerezh Iwerzhon. Ha setu perak e oan krog d'en em interesiñ gant ar sonerezh-se. Ha trugarez da Radio Naoned neuze. Ya. Ha petra neus desachet ar c'hanout war an hent-se, war sonerezh Bro-Iwerzhon? Peogwir tu vefe ba dit tik an zo ket sonerezh Bro-Amerika, ar blues, perak Bro-Iwerzhon? Marteze a-gauche d'ar banjo. Just a-walc'h. Ya, d'ar banjo. Ha petra neus... Perak out bet plijet gant ar banjo, peogwir be Bro-Iwerzhon zo binvioù all, be zo ar pib-ilin, Ah ya, penn Ar violoñs. binvioù zo, ar violoñs, an telenn, an delenn, evel-just. Ha perak ar banjo? Mais n'ouzon ket perak, mais ar banjo a blij din d'ar mare-se. Hag plijout a ra dit atav, emichañs. Atav. Peogwir te zo soner a-vicher, hein, Bertrand? Hag on, ya. Ya. Ur bern raktresoù, ur bern strollajoù peus bet? Oh ya, ur bern eus bet komañset moa seniñ sonerezh Iwerzhon gant Belten. Muioc'h a 20 vloaz zo. Ha goude-se moa krouet an arvest Avalon Celtic Dances. Gant dañserien neuze, Gant hein. dañserien eus bro Iwerzhon. Ha goude-se moa krouet ur bern strollajoù evel Gaolta. Ur bern. Hag daoust hag-eñ peus bet tro da vont Iwerzhon sur a-walc'h? Bevet peus e bro Iwerzhon? Meus ket. Meus ket. Meus ket, mais bet em eus marteze 25 wech e bro Iwerzhon evit seniñ sonerezh hag evañ Banneoù evel-just. Banneoù evel-just. Ha penaos peus desket ar benveg ar banjo? Desket 'm eus ma-unan. Hag graet em eus klasoù ivez e bro Dordogne. N'eo ket gwir. N'eo ket keltiek an afer-se. N'eo ket. Pe keltiek e oa. Hag emaomp bremañ o vont da selaou da strollad nevez-flamm hag a zo anvet Glantown. Glantown. Petra dalvez an anv-se? Glantown a zo un anv-lec'h a dalv traoñ bihan. Matre. Ma peus c'hoant. Hag peseurt tonioù emaoc'h o vont da ginnig deomp? Emaon o vont da selaou daou jig hengounel anvet Peter Burns Fancy and Bill Hart jig. Setu neuze evit ar wech kentañ en tele hag er bed a-bezh, strollad Bertrand Luçon hag ar sonerien all anvet Glantown. Selaouomp! Gourc'hemennoù startijenn a zo ganeoc'h. Hein? Hag ar strollad-se a zo nevez-flamm. Nevez-flamm. A-ratozh-kaer evit Bali Breizh. Komañset on doa pleustriñ ur miso. Ya. Ur miso. Ha piv vez kavet er strollad neuze? Er strollad e vez kavet Johan Kernin. Ya. Eus ar violoñs. Eus Brec'h, war ar violoñs. Ha kavet e vez Nicolas Beaublin eus Kemper, war ar gitar, paotr ar gitar, hag ur kaner. Max Boyer eus Bro-Roazhon, ha Yann. Yann Peta e anv Yann Mori eus bro Touren, met lodenn eus e familh a zo a orin eus Breizh. Matre, da lâret eo on eus pevar departamant, mais n'eus ket eus bro... Pemp departamant. N'eus ket eus an arme. Ha me zo deus Naoned evel-just. Evel-just. Ha perak peus bet c'hoant sevel ur strollad rock keltiek evel-se? Peogwir em eus sonet sonerezh gounel abaoe pell zo. Me 'm boa c'hoant da grouiñ ur seurt strollad nevez, en un doare nevez, ma peus c'hoant. Mais pire bez ur bern strolladoù rock keltiek. Petra zo nevez ganeoc'h? Ez un dra ispisial, hein? An dra a zo ispisial e-barzh hor strollad eo ni a son sonerezh hengounel, da lâret eo tonioù hengounel evit reeloù, reels, jigs hag e-se, en un doare klask ma peus c'hoant klask a reomp kaout doujañs evit ar sonerezh hengounel. N'eo ket just lakaat ul liv deus bro Iwerzhon, met doujañ deus hengoun ar vro. Hag an dra zo just ar wech kentañ eo dit ober rock and roll. Ha plijus eo? Plijus-tre, plijus-tre. Puis on ne peus ket... Ober a ra trouz. Ah bah evel-just. Hag da lâret eo, ne peus ket sonet c'hoazh dirak tud. Sonadeg ebet evit poent. Non, non ket. Peogwir omp nevez-flamm. An dra zo plijus. Ha daoust hag-eñ pelec'h pefe c'hoant seniñ gant ar strollad-se? E Breizh pe un tammig e pep lec'h? E pep lec'h, e festivaloù a bep seurt. Ha plas a zo festivaloù rock, festivaloù goulenn. An dra-se a zigor da vat an nor da vont da ober rock, pe n'oc'h ket e festivalioù reggae pe sonerezh hengounel, ya. Matre, ba, m'ho peus c'hoant pediñ ur strollad nevez Bertrand Luçon, ba, poent eo, hein. Puis n'eo ket tout selaou ouzh Bale Breizh, met daou emaon ivez er sonadegoù. Daoust hag-eñ e anavezez mat kêr Sant-Nazer, Bertrand? Anavezout a ran matre. Un tammig? Sant-Nazer, un tammig, ya. Mais ne ran ket tamm ebet. Ba, justement, Ronan Irien, asamblez gant Maneg Olier, a zo vont da gontañ deomp istor Sant-Nazer. Tost da dregont vloaz zo emañ Mannaig Olier o chom e Sant-Nazer. Anaout a ra mat ar gêr. A-raok mont war e leve e oa tisavourez e ofis HLM ar gêr. Amañ eo, e bord al Liger, e oa bet ganet Sant-Nazer. Ar pezh a chom, e gwirionez, n'eo met ar chaoser-mein gant an tour-tan amañ, hag a zo bet savet e 1835. Setu penn-kentañ an naontekvet kantved. Er bourk 800 a dud e oa d'ar poent-se, pesketaerien, lomanerien, artizaned. Buan eo kresket a-drugarez da chantieroù sevel bigi. 17 000 a dud e 1970. Da fin an 19vet kantved n'eo nemet ur c'harter deus Sant-Nazer ken hag a vez graet Petit Maroc anezhañ. D'ar mare e Breizh a-bezh e Douarnenez er C'hap Bovigoudenn eo tec'het kuit ar sardin. Hag ret eo bet d'ar besketourien klask labour e lec'h all hag betek an Oriant, betek ar Groazig, met betek Sant-Nazer ivez. Ha d'ar mare-se ez ae ar bigi betek Bro-Maroko evit farsal. Eo bet anvet ar gêriadenn Petit Maroc. Kêr Sant-Nazer zo distrujet tost penn-da-benn goude an Eil Brezel-bed. Bombezet eo bet gant an armeoù kevredet abalamour d'ar bont listri-spluj savet gant an Almanted. Hag ar bont zo chomet en he sav. Adsavet eo ar gêr o treiñ kein ouzh ar mor. Ar penn-kentañ e oa bet soñjet diskar ar bont, met ken ker e oa ma eo bet lâret ma vez diskaret ne vo ket mui arc'hant evit ober tra ebet. Setu eo bet divizet mirout ar bont. Morales en deus kinniget digeriñ ar bont-se evit ma vefe adgwelet ar porzh. Lec'h m'emañ bazenn al listri-spluj e oa gwechall ar c'hae a loc'he dioutañ al listri treuzatlantel bras. Nebell an ti-gar kozh a gaver ennañ er c'hoariva ha skol an arzoù bremañ. Rouez eo an tiez n'int ket bet distrujet e-pad ar brezel. E karter Avan ez eus meur a hini. Amañ ez eus tu da welout penaos e c'helle bezañ kêr Sant-Nazer gwechall gant tiez, gant gwez tro-dro, gant pondalezioù, enfin tiez kaer, gwirionez. Hag kêr Sant-Nazer a-raok ar brezel a oa anavezet evit bezañ ur gêr a oa kaer-tre. Havane, Veracruz, du-hont eo ez eo al listri bras a dreuze ar mor Atlantel azalek Sant-Nazer, evel ma 'z eo listri an aour da New York pe re Bourdel da Amerika ar Su. En-dro da sevel bigi, da sevel kirri-nij ha d'ar porzh-koñvers eo kresket Sant-Nazer betek kontañ ouzhpenn 72,000 a dud o chom enni hiziv. Ur gêr plijus-tre da vevañ enni. Aes-tre eo ar vuhez amañ ha plijus kaout benn ar fin kreiz-kêr a zo tost-tre d'an draezhenn. Hag bemdez ma fell deomp ez eus tu da vont da bourmen aet d'an draezhenn hag goude ez eus gwenojennoù ivez ha maltouterien, ur bern traezhennoù all a zo. Cheñch a ra kêr Sant-Nazer, 'n em zigeriñ 'ra war-zu ar mor. Ha Mannaig Olier a blijfe dezhi e rache muioc'h c'hoazh. Setu Bertrand, te zo soner banjo a-vicher, deuet out da vezañ un tammig rocker, met te zo tik ha sot-nailh gant an anvioù lec'h. Gwir eo, gwir eo. Skrivet 'm eus ul levr diwar-benn lec'hanvadurezh Pikol levr zoken. Ya, brezhoneg, Bro-Naoned. Ya. Mais perak out bet dedennet gant an dachenn-se? Perak? Ya. N'ouzon ket tamm bet. Peogwir bezañ soner a gemer kalzik a amzer dija. Perak, penaos 'peus graet evit labourat kement-se? Peogwir peogwir 'm eus bet plijadur d'en ober, ma peus c'hoant. Pa oan bihan em boa merzet e oa kalz anvioù-lec'h brezhonek e Bro-Naoned. Ha se a oa un tammig souezhus evidon. Oas ket o c'hortoz an dra-se, 'benn ar fin? N'ouzon ket, met merzet em boa e oa ur bern anvioù e kêr, da skouer. Neuze. Ba kemeromp e Sant-Nazer da skouer, Penhouet. Penhouet e Sant-Nazer, ur bern Kerdurant, Kerdavid. Ha te zo bet souezhet kavout kement-se a anvioù brezhonek amañ, er vro? N'on ket bet souezhet peogwir em boa merzet. Mais ar pezh a oa souezhus e oa da verzout ne oa ket bet studiet an dra-se, da vat, ma peus c'hoant. Hag daoust hag-eñ un doare stourm ivez evit difenn ez eo mamm amañ e Breizh? Emañ amañ e Breizh, evel-just, e-keñver an istor, e-keñver ar yezhoniezh hag istor ar yezhoù Breizh, emaomp e Breizh. Hag istor an dud, evel-just. Istor an dud. Merci bras dit, Bertrand. Adkavet e vo da strollad e fin an abadenn gant un ton all hag a zo anvet penaos? Sean van Voort, ar pezh a signifi en iwerzhoneg, as Gaeilge, an tan van Voort, as Gaeilge, ar vaouez gozh paour. Matre, André vo Ha se zo bro Iwerzhon. Da vat. Setu Bertrand, marteze ouiez on plijet da furchal barzh dielloù an ti hag adkavet em eus un diell diwar-benn chanterioù ar bigi amañ e Sant-Nazer. Setu neuze boest an diell. Ya Auguste, me oa klac'h àr-lerc'h o niverenn pellgomz war an annuaire, ha 'm eus gwellet nameit an oiaou Moyon, Aoustin. A-viñs. A-viñs. Met penaos marse enta? Me ez eus hanav a zo bar vro-mañ, a zo ganet war ma gouriad emañ. Mais pas mein. Em eus lâret oe hag vubri, met petra oc'h deiz d'ober amañ e Brière? Tu-mañ de onit ma zam kreu. Meus deiz go botaou toull, mo ar gant de brenañ ur eral. Ar-lec'h meus prenet ur botaouer nevez hag o bisiklet da vont da labourat. Hag e labourat e chanteriaou. E chanteriaou. Tud ar Brière zo micherourien vat, hein? Ah, Petra veler de se? Ar eus eus ganet gedoran eur, o c'hompañ ba ouzh gat hag o neker ba toull-oer. C'hri a vez gober ar bagaou. Ben oer deiz amañ e Brière, petra oe ur Brière evidoc'h? Ar Brière meule men ur blaenenn meuse, me ouien tchurri, petra zo ma, ar ben fin meule deur hag. Stel e pet plouz, me ouin ket re petra bouser. Bon, laren ket trabet ke ouin ket re min ouin arriv, hein. Ya, met deit oa o tud amañ da vel hoc'h. Ba ya, ma zud deit da meuvel, ha ma zad oa trezan ur ger, puis parce metra peus o boz, ma ne chenit tra d'ober ba amañ, ba ma mad oa gober pouit-pouit oa hanard. Ha ma mab lare, met petra zo ma plouz-gal, ya, plouz-gal, kor lare ma zad. Pezh zo souezhus da glevet eo tout ar brier zo da tout dud aze, hein? Ah ya, 7000 hectares deus an tout han oa un indivi. Hag 3000 de Madrida zo privet. Salut dit Thierry, penaos 'mañ kont? Mont a ra mat. Mont a ra? Ya. Ya, mont a ra, trugarez. Staliet omp brav amañ en ul levrdi anvet Loiseau-Tempête e kreiz-kêr Sant-Nazer. Met un tammig pelloc'h e Pornizh emañ staliet da di-embann An Amzer. Pegeit zo out staliet du-se? 13 vloaz dija. 13 vloaz zo. Ya, red an amzer. Ouais, ya, setu. Petra eo spered an ti-embann-se? Klask a reomp d'ober levrioù aes da lenn, aes da kompren. N'eus ket komprenet james perak e oa kelennet ar galleg, da skouer, evel ur yezh estren d'ar gallegerien. Ah. Ar galleg zo desket, zo kelennet evel ur yezh chimik. Ah, mat. Ya, ret e vefe lavarout se da François Morvan, da'm soñj. Ah, lavaret vo dezhi, lavaret vo dezhi. Petra eo best-seller an ti-embann? Ar best-seller an ti-embann zo Help! Ma bugel a gomz brezhoneg. Ah ya, an dra-se zo bet, hennezh a zo bet gwerzhet mat? Skrivet ha ijinet gant Katell Leon. Ya. Tost da 5000 skouerenn memes tra. 5000 skouerenn. Matre neuze... Ha just goude-se, ba, evel-just Harry Potter, Harry Potter e brezhoneg. Harry Potter. Penaos chom hep komz diwar-benn Harry Potter e 2013 e oa bet klevet kaoz kalz peogwir e oa bet ur priz da vare ar prichoù, ur bern kelaouennoù o deus komzet diwar-benn Harry Potter. Penaos e oa deuet ar mennozh treiñ Harry Potter e brezhoneg? Evit lavarout ar gwirionez, me 'm boa lennet e-barzh ar gazetenn Ya un artikl skrivet gant Yann Fañch-Jacq. Hag eñ a lavare diposubl eo d'embann Harry Potter. Ha me 'm boa lavaret ah, diposubl eo, gwelet 'vo. N'eo ket. Hag den ebet ne oa goulennet ar gwirioù diwar-benn an tud e karg gwirioù. Se oa simpl-tre. Ha kroget eo Mark Kerrain neuze da dreiñ. Ya. Ha Mark Kerrain zo graet ul labour dispar. Diaes eo da dreiñ ar romant-se diwar ar saozneg. Ya. Evit reiñ ur skouerenn, bez zo e-barzh al levr kanaouennoù, gwerzennoù. Ya, hag an dra-se. Da skouer, ur gwerzenn e saozneg, reiñ a ra e saozneg, Just do the best, we'll do the rest. Ya, gant klotennoù. Ya. Penaos treiñ se e brezhoneg hag troet eo bet gant Mark evel-se evidomp gra da seizh gwellañ. Hag se zo rimoù hag rimoù e hanter ar gwerzenn. E vefe lâret e galleg césure et hémistiche, se zo ur sapre labour. Ha dont a raio er-maez an trede levrenn a-benn nebeut. Ya. A-raok kenderc'hel gant ar gaoz emaomp o vont da welet ur gelaouadenn bet savet gant Julien Le Bot diwar-benn ur vandenn-dreset nevez deut er-maez diwar-benn afer ar Mediator. P'emañ digor prosez galv ar Mediator, vez Irène Frachon o kinnig er mare-mañ e oberenn ziwezhañ war an afer. Goude ul levr, emañ o paouez skrivañ bannoù treset diwar-benn istor al louzoù hag ivez hini he farder, al labourva Servier. Lakaet e oa bet ar Mediator war ar marc'had e 1976 evit tretamant an diabet. Met e gwirionez e oa implijet ivez evel tornaod. Erskrivet e oa bet a 5 milion a dud betek 2009. Hervez Irène Frachon e ouie Servier abaoe ar bloavezhioù 60 e oa dañjerus al louzoù-mañ. Tres ar polar zo war an istor, met n'eo ket faltazi. Displeget mat kenañ, quoi. Ar taol lagad spis kenañ edo gant Irène Frachon. Ah ouais. Ah sur, ouais. Ah non, kavet meus kalz plijadur da selaou anezhañ e da lenn ar seurt. An istor a zo kontet gant sikour an treser François Duprat hag ar c'hazetenner ha skrivagner Éric Giacometti, aozer ar bannoù treset Largo Winch ha rollus d'an oberenn. Mediator, un crime chimiquement pur, a zo embannet gant Delcourt. TV Thierry zo vont da embann un enklask e-giz-se gant ur vandenn dreset anvet an istor difennet Bejin Glaz aze e vez gwelet ar penaos ar golo e brezhoneg. Perak eo ar c'hiz er mare-mañ lakaat leurioù evel-se da zont er-maez? Aesoc'h eo da gompren marteze an aferioù-se? Ur bannoù treset zo pedagogieloc'h. Ya. An testenn zo sklaer-tre gant Inès Léraud, mais skeudennoù Pierre Van Hove a zo mat da kompren, mais meus tra evit ar yezhoù, gwelloc'h eo da zeskiñ ur yezh gant ur skeudennaoueg. Ya, setu. Setu. Pegoulz e teuio er-maez e brezhoneg? E miz Even, er memes amzer, film Pierre Jolivet. Ah ya, setu. Rak bez zo ur film. Ur film a teuio er-maez. Diwar-benn al gaver d'histoire interdite. Hag e vo ur stumm e gallaoueg ivez. Ya. Emaoc'h o labourat war an dra-se. Gwelet 'm eus ivez war al lec'hienn e oa leurioù rekipe ayurvedik. Ya. Petra eo an dra-se? Alors, an ayurvedik pe an ayurveda zo ur filozofiezh eus Pro-India. Mat. Evit an ayurveda n'eus diforc'h ebet etre ar c'horf hag ar spered. Ah. Neuze ar boued zo pouezus-tre evit yec'hed ar spered. Da skouer, tud an ayurveda a zispleg gwelloc'h eo kregiñ ar pred gant boued sukret hag echuet gant boued salet. Ha piv neus savet ar rekipeoù-se? Al levr-se zo bet skrivet gant chefoù preti Thalasso-Pornizh. Emaout o vont da embann ivez un destenn souezhus a-walc'h e brezhoneg, bet skrivet gant La Boétie. Ya. Prezegenn a-zivout ar sujidigezh hollek. Ya. Oh pala, petra gont an destenn-se? Mignon Montaigne a oa La Boétie. Ya. La Boétie a oa ur seurt anarkour er c'hwezekvet kantved. Evitañ ne oa na doue na mestr. Hag a glaske da zisplegañ an dud, mais perak vezañ sklevelet gant ur roue? Da skouer, se oa ar gudenn, mais se zo ar gudenn a-vremañ ivez, rak perak asantiñ da vezañ hep frankiz e-pad ur confinement gant ur prezidant? Ya. Hein? Bon, tout se a lakao an dud da brederiañ, moarvat? Kalzik? Se zo labour Pascal Henry, un den eus Bro Naoned. Hag al levr-se zo divyezhek, troet eus ar galleg kozh d'ar galleg a-vremañ, hag e brezhoneg, evel-just. Neuze ur bern levrioù war ar stern a zeuio er-maez dizale. Trugarez vras Thierry da vezañ deuet da gontañ kaoz ganeomp. Emaomp diouzhtu o vont da welet ur rann nevez deus an heuliad Krennamzer diwar-benn ar brezel. Ar Grennamzer, ur prantad a-dost 1000 bloaz n'anavezer ket kement-se. Tara eo va anv ha sot on gant ar Grennamzer. Kemer a ran perzh 'ba strollajoù adbeverien an istor, da lâret eo e klaskomp ober pep tra giz gwechall-gozh, en em wiskañ, debriñ, krouiñ traoù artizanel pe c'hoazh en em gannañ, evel-just. Un tamm er-maez deus Breizh emaomp hirio, dirak kastell Tifoj e Bro-Vendée hon eus staliet ur c'hamp soudarded. E fin ar pevarzekvet kantved emaomp, ur prantad a-bouez evit hon istor. Ur prantad gant meur a vrezel eo, e-pad enkadenn ar vosenn zu ouzhpenn-se. D'ar mare-mañ e krog brezel 100 vloaz etre ar Saozon hag ar Frañsizien, ha n'en deus ket padet 100 vloaz rik met gant kalz a emgannioù e-pad tost ur c'hantved, hag e Breizh e stourm ar Saozon, ar Frañsizien hag ar Vretoned ken etrezo evit gouzout piv a vefe e penn an dugelezh. Tost fin ar Grennamzer eo. An holl n'o deus ket c'hoazh harnezioù plak, se erruo kentoc'h er 15vet kantved. Darn vrasañ ar soudarded vez gwisket gant ur vantell dezho evit en em wareziñ, un tokarn hag ur sae vail. Lod o deus ivez ur sae gant plakennoù barzh evel Loïc. N'eo ket ken pounner hag ar pezh vez gwelet 'ba ar filmoù memestra. Nann, ba dipant a peseurt filmoù da gentañ tout, just, met ar soñj-se benn fin a deu diouzh ar pezh moa klevet dao, d'ar an 19vet kantved e peger d'ar mare-se e veze komañset gant an dud ba an dud a vez interesetoc'h-interesetañ ma kerez gant ar mare-se hag an dra gentañ o doa kavet e oa an arnezoù kozh oa bet miret barzh ar gant ar familhoù, barzh ar manerioù kozh, ar c'hestell kozh ha tout. Ha gant arnezioù a oa bet miret oa kentoc'h arnezioù evit an tournamanchoù. Neuze un dra evit bezañ ya gwarezet mat ha oa ket ezhomm d'en em gannañ evit gwir gant se. Neuze e oa pounneroc'h evit ar pezh a veze gwisket evit mont d'ar brezel. Ha neuze un arnez hag a zo bet graet mat lakaomp hag a zo aven gant an den a zo gwisket gantañ a zo kazi un eil kroc'hen. Un tamm pounneroc'h evit ar pyjama memestra evel-just. Ba tro-dro da 5 kilo warn-ugent, 5,30 kg evit ar re bounnerañ hervez ba ment an dud ivez evel-just. Lakaomp vijen kouezhet evel-se. Poum, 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 ha ha, kouezhet oun. Eh! Hag ez tout? Ha mont a ra mat. Bon, aze hon eus komzet diàr-benn an arnez ha tout an dafar hon eus, met memestra ivez evit an armoù evit ar c'hleze da skouer. Er filmoù e vez bannet ar c'hleze fin implijet anezhi e-giz ma vije 10 kilo bennak. Ya, gwir hag e Fort Boyard ivez, hein, vez gwelet seurt traoù. Ha pa vez gwelet gant an dud d'o soñj pegen pounner e c'hell bezañ ar c'hleze, a-wechoù vez klevet 20 kilo pe tro seurt-se. Met 20 kilo gant er vrec'h evel-se vije re bounner evel-just. Hag ur c'hleze evel-se a zo tro-dro d'ur c'hilo à peu près d'ar muiañ. Hend-all vez re bounner ha ne c'hellomp ket ober netra. Bang. Bang, schlapp. Poent eo deomp distreiñ d'an 12vet kantved evit lakaat ar gaoz war ar varc'heien. Gwelet hon eus lod anezho e kastell Tiffauges gant pluennoù war o zokouarn hag harnezioù lufrus. Pezh zo, marc'heien ar Grennamzer a denne kentoc'h deus se. Gant ar gevredigezh Milites Pagenses emaon hiziv, en 12vet kantved neuze. Abaoe 100 vloaz dija ez eus marc'heien e Frañs. Tangi, c'hwi zo deus an noblañs kentoc'h. Ya, setu. Hag ba lârit din petra eo bezañ ur marc'heg amañ en 12vet kantved. Ya, benn fin, ar ger marc'heg a zo troadur faziek, lakaomp, ar ger miles pe milites el liester. Benn fin, miles a c'hallfe bezañ troet pe gant marc'heg, pe gant soudard, pe ivez sarjant. Ha benn fin, d'hon c'houlz ni, n'eo ket ur redi bezañ un nobl evit bezañ anvet miles. Mais a tamm e gemero an noblañs, enfin e vo strisoc'h-strisañ bezañ anvet o marc'heg, ha an 13vet ha 14vet kantved e vo ret bezañ un nobl evit bezañ anvet marc'heg, quoi. Ah ya. Bezañ miles e bezañ o brezelour da vicher, quoi. Ha ma 'z out pinvik a-walc'h evit kaout ur c'hleze, o zevaiek o marc'h dreist-holl, hag ar pezh n'eo ket digoust d'hon mare-ni. Setu, ma 'z out pinvik a-walc'h ha peus bet ur stummadur brezel, ba te zo anvet ur miles, quoi. Hag eñ e oa ivez un dalvoudegezh, ur ster n'ur vezañ marc'heg. Evel-just e ret bezañ feal ha e ret reiñ kuzul d'am aotrou hag all. Mais bezañ kourajus ha bezañ enorus hag all, ya, evel-just gwelloc'h vefe. Mais n'eus ket ur c'hod strizh, non. Sur on ez eus traoù amañ hag ho peus gwelet dija. E-giz bremaik e vez kavet tamm pe damm memes dafar evit brezeliñ, ar gambizoun da lâret eo ur mantell dezho, hag ar sevail da skouer. Arabat sellet re biz ouzh va daouarn peogwir n'hon eus ket adkavet manegoù deus an 12vet kantved, setu ne ouier ket peseurt mod veze gwarezet ar bizied. Gurvan gwisket out giz ur marc'heg deus an 12vet kantved, displeg din peseurt dafar zo ganit. Ya, ba me meus fardet un arnez ispisial graet gant tammoù houarn war laer. Hag se zo anvet ur broagn e galleg kozh, quoi. Mais ar re all a gwiska sae-vailh. Te oa kentoc'h ur marc'heg paour pe ya, paour? Ya, paour peogwir aesoc'h eo da... Da grouiñ? Da grouiñ se, met se zo mat. Hein. Gwelloc'h evit da hini? Ya, d'am soñj se zo gwelloc'h. Ya. Ha mod all, petra peus warnout un tokarn? Un tokarn, evel-just, gant un nazal. Se zo implijet e-kreiz ar Grennamzer. Ya. Hag ur skoed mose, hir a-walc'h, evit mose gant ma tokarn hag ma skoed, ober a ran ur voger, quoi. Dibosubl eo tapout ac'hanout mose. Diaes eo, quoi. Ya, Forzh penaos. D'ar poent-se en istor 'vez tremenet d'ur skoed round d'unan hir, ha cheñchamant zo evit un arouez all deus ar Grennamzer. Se zo ar c'hleze evit an 12vet kantved, gant kianoù moien, 'vez lâret. Hag se zo chañch an traoù, peogwir a-raok, an kianoù oa berroc'h, mod-se. Ya. Hag ne oa ket ar memes mod evit an emgannañ, quoi. Aesoc'h eo d'en em gwareziñ ar c'hof gant se, met evit an dorn, se zo falloc'h eget ur bouclier, ur skoed ront. Setu perak e zo a vo implijet kionoù brasoc'h eget a-raok. Grand couturier dans le mi-temps de la Bretagne. Un dra zo sur, skeudenn ar marc'heg enorius a lako atav ar vugale da ur re all, eveldon, 20 vloaz zo. Ar sizhun a zeu e vo gouestlet rann Krennamzer d'ar sevel-tiez hag e kendalc'himp da bourmen war heñchoù Gwenrann ha Sant-Nazer betek Mesker e yimp zoken ma teus c'hoant. Ah ben mat eo din Goulwena hag gant plijadur zoken. Ar c'hoant hon oa trugarekaat al levrdi Loiseau-Tempête evit an degemer hag evel-just an davarn ar Black Sheep ha dit da c'hoût Goulwena e vez aozet amañ ur sonadeg bep sizhun ma n'eo ket muioc'h. Marteze ez eus tu selaou un ton bremañ. Evel-just rock iwerzhonat gant ar strollad Glantown hag an taol-mañ emaint o vont da ganañ. Adkavout a rimp ac'hanoc'h gant plijadur dizale war Bali Breizh. Pokoù trouz, kenavo! Oh, the French are on the sea, says the Shan Van Voort. Oh, the French are on the sea, says the Shan Van Voort. The French are on the sea, they'll be here without delay. And the orange will decay, says the Shan Van Voort. And the orange will decay, says the Shan Van Voort. And where will they have the count, says the Shan Van Voort. Oh, where will they have the count, says the Shan Van Voort. And the It's true.